austatud naine Jossifovna, lugupeetud Riigikogu esimesena järgma, lugupeetud president Arnold Rüütel, austatud ministrid, head sõbrad lähedalt ja kaugelt. 22 aastat tagasi oli see ju väga tavaline, et Eesti inimesed, kui oli ühine asi ajada, siis kogunesid tänavale, tegid seda spontaanselt ja ilma igasuguse stsenaariumita. Nüüd 22 aastat on teinud oma töö. Me kõik oleme hõivatud oma isiklike murede ja rõõmudega ja muretseme oma lähedaste eest. Võib-olla raskem on leida aega meenutamiseks ja mälestamiseks. Leppida kokku meenutustes ja kellegi mälestamises mõnikord tundub lausa võimatu olevad, aga ometi seisame täna 22. augustil siin Tallinnas Patkuri trepi juures, et mälestada eeskõttega tunnustada ühte meest. Armastatakse kõnelda, et Boris Jeltsin oli vastuoluline inimene, aga kellel meil on õigus nii rääkida? Kes meist tundis teda nii lähedalt või kes oskab ennast panna tema rolli näiteks aastatel 1996 või 96 kuni 2001? Keskpärane aparaaditöötaja tanki ei peata. Hindamaks ühe või teise otsuse õigsust peaksime paremini tundma reaalseid olusid ja mul on väga hea meel, et tänasel kahtlemata olulisel päeval Eesti riigi ajalus on meiega naine Jossifovna ja mitmed tolleaegsed Jeltsini head sõbrad. Küsigem nende käest, kes oli Boris Jeltsin. Ma pean ütlema, et bareljeef ja tema asukoht meeldivad mulle mitmel põhjusel. Tallinn saab tänasest juurde ühe olulise paiga, mille kaudu on võimalik meie ajalugu linna külalistele rohkem tutvustada. Kas bareljeef ja selle asukoht tekitavad kirgi? Teate, oleks ikkagi päris kole lugu, kui Jeltsinist ja sellest ilusast algatusest üldse ei räägitaks. Tuhanded, aga võib-olla ka miljonid inimesed võlgnevad sellele suurele Siberi mehele oma elu, ilma et nad seda teaksid. Just sellepärast pannaksegi mõnele mehele mälestusmärke ja mõnele ei panda. Suur on suuremeelne. Meenutagem Boris Jeltsini viimast ametliku telepöördumist 1991. aasta 31. detsembril. Kas sellist siirust ja kas sellist inimlikust on veel kaasaegses poliitikas leida? Minu igavene tänu kuulub Boris Jeltsinile ja minu igavene tänu kuulub naine Jossifovnale. Minu tänu kuulub bareljeefi autoritele, põlvkonna üle selle kolmikule neis Veste ja Reinumäe lohu. Ma loodan, et see ilus algatus saab jätku ja me ei unusta inimesi, kes on Eesti jaoks palju teinud. Aitäh teile kõigile, kes te olete täna siia kogunud. Olen üle vene keelele. Järgmine esimene kõneleb vene keeles ja predstavljaju slovo pervomu presidentu Belarusi Stanislavu Sus.